Hello guys, hwnkhe jotono no khulumkha. Ang tini haino hai ani channel o phaimani karon hinkhe, ang kaisa ani kahini no, ani story no, mane ani story ya, mane ani je friend rok ano mane comment khai sao ta. Hinkhe abo ang norokno kaisa kaisa khai sai khwna rwmano. Hinkhe kaisa mwnai tei dara mane bo ta ano tamni wngkha dara nwng bwrwi naharliya da. Mwnai ang bwrwi naharnai, bwrwi mane nahaiya, bwrwi mane kok suru se ang kaijaknai hinwi tongo ani ma songni choice bai. Hwnkhe nini o comment o bo ang reply rwna muchungo, bwrwi naharliya da dara nwng hinwi. Bwrwi naharna phano aboni bo kaisa reason tongo, bwrwi rok no tabuk bisas khaina kok ya do, ang hwnkhe baire o tongmala, hwnkhe bwrwi rok tabuk 100% o 90% se mane 10% se kaham, 90% pura mane hamya no hinwi mano ta. Tangwi hinsi de, tabuk bomo kaijak, bomo sikla, kebo phano saimanya, reel rogo nukmani ta. Hwnkhe mwnai nini o reply no ang rimani nwng tamo sana muchung sadi, hinkhe ang naharnai, hinkhe tei kaisa borok dara tamo hinwi. Mwnai nwng, mwnai nokni family o koi jona tong? Dara, hambai, nwng ano swngmani bagwi ani family ni matter twi. Chini family o hinkhe bwrwi khorok bwrwi, hinkhe tei chwng chwla mangnwi, dara bai ang ta, hinkhe tei ani ma tei ani babu. Hinkhe ani babu hinkhe to chwngno yakarwi thang paikha. 2.5 bosor rok wngkha na ta babu. Chwngno yakar thang paikha, hinkhe ani bai mangnwi tongo, hinkhe ani mwnai mangnwi tei ani dara masa. Hinkhe bwrwi maktham kaijakha, chwla masa kaijakha, tei ang bai tei ani mwnai kusu tongkho ta. Hinkhe nwng ani family matter no swngmani belai khe hambai dara nono, hinkhe tei masa. Dara nwng tai buphuru kaijak sinai? Joto se buphuru kaijaknai hinwi mang swngo. Naidi mwnai, kaijakna to mane achai phaikha hwnkhe tei phano kaijakna nango hai da. Isorok tei phano mane swngcharo achai phaikha hwnkhe tei phano kaijakna nango haino thangmaya. Kaijaknani phano kaisa bini bo karon tongo, tang hindi, rang puisa sara to kebo kaijakmaya, rang puisa bai se jotono kaijakna haiya da. Hinkhe ang kaijaknani to he, kaijaknani no jotono kaijakna haiya diba? Hinkhe ani hinkhe jora phaiya kho ta, atwi hinma sanai belai nono. Ani hinkhe jora phaiya kho, hinkhe tai ani rang puisa rok bo aswk kwrwi bwla, hinkhe amoni bagwi tabuk ang mane kaijakmaya kho ta, mane kaijaknai, salsa to kaijaknai haiya ta, haiphano ani jora phaiya kho mwnai. Hinkhe tei kaisa borok. Hinkhe nini babu se kwrwi kha hinkhe tabuk nokni family o sabo norokno nai mwnai? Thank you dara nwng swngmani bagwi. Chini family o to babu kwrwi kha thik no, babu to chwngno yakarwi thangkha. Hinkhe chwng mane ang no tabuk 3-4 bosor wngkha ang no nai tongo ta babu songno, ang baire o tongo. Bolo. Sorry guys, sir phai ang saimaya wng tongkha. Mane kisa khe ma rikha. Hinkhe chini family o ang no chalugo, 3 bosor khairok wngkha na ta. Baire o tongtwtwi no ang. Hinkhe tei kaisa hinkhe jotono bui kaijak thangmai khe hinkhe tei sabo naina ba ani ma songno mwnai songno. Hinkhe ang no guardian hisabwi ma naio, hinkhe amoni bagwino ang nini mwtwi khe kaijak maya wngwi ma tongo ta. Ani mwnai songrokno kaibai ang kaijakna hinwi. Hinkhe ani mani bo aswk mane sorirok kunu phuru bario, kunu phuru hambo wngwi tongo. Hinkhe amoni bagwi chini family o belai kheno mane tension rok choli tongo ta. Hinkhe amoni bagwino ani family o hinkhe ang no chalogwi tongo dara. Hinkhe hambai nono o kok swngmani bagwi. Pa dara hinkhe nwng songsar khaima swk se wngkha bwla. Mwnai, thank you. Atwi no nini kok thik no, songsar khaima bai baksa no wngo ang. Songsar khaijak bai baksa no ta tang hindi mane ang se tabuk family no choli ma toni hwnkhe. Hwnkhe songsar mane songsar hai khe no ma choliwi ma toni ta tang khaina ba Isor rok se omo hai khe khiklaio hwnkhe ba. Hwnkhe ang to mane bo buphano khibna muchungya ang tangwi bo mane ani mwnai songno ani ma songno ang khibna muchungya ta. Mane life o mane olo kaijak pai to change da wngma abo ang saimanya Isor rok abo nijini thani ya Isor rok thani haiya da. Hwnkhe hambai mwnai omo hai khe comment khaimani bagwi. Tei kaisa hwnkhe tamni saka. Dara nini para bo jaga o. Oh, hambai mwnai. Ani para hinkhe Teliamura, Uttor Maharanipur, Dokhin Paro. Aro ani mane chini para ni bumung ta, mane chini para ni bumung khe Robicharan para hinjago ta. Ang hinkhe Uttor Maharanipur ni. Hinkhe nwng para ni bumung swng bagwi hambai, buiba tei jotono saimanano. Hatiya da baksa saimanya rok hinkhe saiman mano norok bo para ni bahai. Hinkhe norokni nini ama no, nini ama tabuk khe sabai tongsa. Hambai. Bo khe kunu dara bo saya, oko bo saya, mwnai bo saya, hinkhe bono tamo hin sanai. Ani ma song khe, ani ama hinkhe saichung no tongo, hinkhe chwng hinkhe mwnai bai baire o phaikha ta. Mane ajina tongma phainai bwla haiya da. Tang hindi chwng to bui hai gwnang buya bwle ajiwi cha khai se. Niji aji khai se chwng ma chana omo hai matter o choli tongo ta chwng. Hinkhe chwng hinkhe baire o mwnai bai. Hinkhe aswkno. Nini bai song tai nini dara song khai nini ama no naiya diba mwnai? Dara hambai. Songsar wngwi thangkha hinkhe different wngwi thango joto borokno. Tangwi hindi borokni bo bongni family alada wngwi thango, hinkhe borok tai agi sikla o naima hai khe bahai naima naiba. Mane o sori hamya rok wngkha hinkhe to naio. Hinkhe mane sikla tongphuru naima hai hai wngliya ta, mane ta kaijak pai hinkhe bini bo songsar wng thangkha, bini bo bwsarok wngwi thangkha, bo porina nango bwsa bwtwino. Hinkhe hai phano ani bai song ani ama no naikolo ta, mane rang puisa rimaya phano, tamo khai tong, tamo khai sa, mane bono dekson khlaio ta ani bai song. Hambai dara nono. Nokni family rogo kunu walaimani rok da phai? Family rogo ta walaima phaiya tongna ba, hai phano hamlai thango ta. Jotono ma walaio, norok bo ma walaio, ang bo ma walaio. Family rok matlab no omo hai khe ma walaio do. Ni hambai nwng samani bagwi. Hinkhe aswk ani comment, hinkhe thank you so much norok ano kaham kaham comment khaimani bagwi. Hinkhe teibo norok ano comment kaham kaham khlai di, teibo ano support khlai di. Hinkhe je nai tongnai rok, je nukya, je nai tongnai rok o channel no subscribe khaina ta pok di, tei like khaina ta pok di, hinkhe tei comment rina bo ta pok di, hinkhe tei o video no share khaina bo ta pok di. Hinkhe ani video tini bagwi mwswkno. Bye.